Assalamu alaikum, hurmatli seyirciler. Bu UA TV studiyada Ukrayna haberleri bugün oktyabrның 5-i Cuma günü. Олег Сенцов açılığını toxtattı, bu sağlık alı kritik vaziyette olğanın isbatı. Bu haqda öz Facebook sayfasında Ukrayna ombudsmeni Lyudmila Denisova yazdı. O ekim xulasasının kosturuluvunu ve rejissörga mustaqil ekimlerinin kırgızluvunu talap etti. Onun fikrince açılıq alından çıkmak için mahsus bir yollar işlep çıkarmağa gerek. Evvel cezalarını icra etken Rusiyanın federal hizmeti Oleg Sentsov açılığını toxtatqаны hakkında malumat tarqatqan edi. Sonra ise Lyudmila Denisova öz Facebook sayfasında Rusiyada vatandaşlık cemaatinin inkişafı şurasının reberi Mikhail Fedotov bu malumatını tasdiqlağanını yazdı. Ukrayna rejissörü mayısının 14'inde bütün siyasi mobüslerini azat etmek talabının müddetsiz açılığını ilan etken edi. O terörcülükte sahte ve uydurma qabatlar 20 yıllık şiddetli hapis cezasına mahkum edildi. Korunuşı fena qartaydı ve pek azdı. Böyle sözlerinin siyasi mobüs Roman Sushenko'nun kızı onun alı hakkında hikaye etti. O anasının beraber babasını Taqiqat evkifhanesinde ziyaret etti. 8 ay içinde bu ilk Koroshev oldu. Koroshev bir saat devam etti. Roman Sushenko cezahanege etilmeyizden evvel Ukraynalarga mektup yazdı. Siyasi mobüs başına kelgen vaziyatının bir çözülüvüne umudu olğanını bildirdi. Mektupni advokatı Mark Feygin öz Facebook sayfasında yerleştirdi. Дуже змінився в негативну сторону. Пек денішті әлбетті е тарafha дегіл. Yüzünde erşi көріне. Лефортова апсханесінде 2 yıl keçirdi. Ama baba bir şey olmağını gibi özünü alıp bara. Ama pek hasivetlengeni көрінеді. Bütün bunun tesiri elbette. Ne olacak, ne kalacak kimse bilmey. ОБСЕ көзетечілері сақлап тұтмақ үшін айырылған ерлерден тыш исенжілерінің 117 танкны мейданға шығарды. Техниканы миссияның пилотсыз ұчағы қайдеті, оларының арасында 31 Т-72 ve 146 белгеленмеген чашытының танклары. Бұның еле миссияның малюматына көре Русияның үжіретлі әскерлері Украинаның незаретінде олмаған бөлгелерде ұчақувлар, ракета комплекслеріні зырқ техникаға қаршы топлар ве гаубицалар yerleştirdi. Донбассның ишғал етілген қысымында Бірлескен Милләтләр Тәшкилатының барыштырыcı миссиясы çalışı башламаға керек. Бөлекі әрекет барышықның тікленілмесіне yol бережек. Bu haqda Ukrayna sualleri boyunca Amerika Birleşken Devletleri'nin mahsus temsilcisi Kurt Volker STV Gürcistan telekanalına intervyu bergende bildirdi. O Rusiyanı Ukrayna topraklarından öz ordularına keri çekmege çağırdı ve Amerika Birleşken Devletleri ileride de Kiyev'ge kol tutmağa devam edeceğini kaydetti. Мы отказались от идеи. Украинаға сила эмбаргосы қайсынден vazgeçtik. Bu Obama'nın müderiyetinde yapılған еді. Şimdilik indi biraz yardım көрсетілді. Yakında Kongres harbi yardımға koşma tranş bölüğüne kol tuttu. Ukrayna resmi talap yolladı. Biz ise Erdoğan memleketinin talabına davranğanımız gibi aynı olacak. Bu sene Ukrayna ve Bulgaristan arasında mal dönümü 46%'ga arttı. Bunu Ukrayna prezidenti Petro Poroshenko Bulgaristan baş naziri Boyko Borisov ile keçirilgen Koroshev vaqtında bildirdi. Devlet başının sözlerine göre keçken senege bakkanda bu sene Bulgaristan'ı 300 binge ziyade Ukrayin ziyaret etti. Epası bu vizasız rejiminin neticesinde olabildi. Koroshev'de taraflar Odessa'dan Bulgaristan'a doğru ava alaqanın ve Lviv'den Bulgaristan'a demiryol alaqanın көрсетілуінің muzakere ettiler. Bunun ile Petro Poroshenko ve Boyko Borisov Odessa rayonu yolunda yapılған tamir işlerinin ketişatını tanıştılar. Iki memleketini bağlagan yolun faydası tek işinin iktisadi tarafında değildi. O da Ukrayna ve Bulgarlar için gereklidir, dep kaydetildi. Yolun uzunluğu 300 kilometr. Приємно, що ми з тобою виконуємо домовленості. Mayıs ayında kabul etken anlaşmalarımızdan amelge geçirilgenimizden kuvanam. O vakit çok anlaşmalar tizgen edik. Bulgar mektebinin temirini bitirmege, Odessa rayonu yolunu yartmak arzu etem. Boyko ile beraber maşinaga oturup
3-4 saat içinde Одессаға яда Варнаға барып етерміз. Ослода Нобель барышық мүкефатының лауреатлары Илян етілді. Бұл Конго демократик жүмхуриятынден Денис Муквеге, екемі Ирақ ұқуқ құруйжысы Надя Мурат, олар ислялы чатышулардаки jinsi зорбалықларға қаршы күрешкенлері үшін мүкефатланылды. Муквеге есе гинеколог jinsi зорбақларының чеккенлерге ярдым еті. 1999 сенесі ООС тақымы елі Букаву шерінде хастахане Құрдаве ватандашлық женкі вақтанда зарар көргенлерге ярдым етті. Надя Мурат Ирақта игил терроржыларынан женк олғанда озу jinsi зорбалықларының құрбаны олды. 2014 сенесі 9 ай әсерлікті кечірді. Сонра есе қачып олды ве женктеки jinsi зорбалықларға қаршы күрешмеге башлады. Киевде Куш чечегі фестивалі açılды. Оз чечеклеріні пайтақтың 10 бөлгесі тақдим етті. Бұсене сергі музыкаға бағышланды ве дизайнер-желер Куш чечеклеріні алғын ноталар кебі безетілді. Бенлерде чечеклер чешіт нағмелерге чеверілді. Сесленов үшін аджеми құрылышлар қоланылды, чалға әлетлері есе суни оттан япылды. Фестиваль октябрінің 28-іне қадар девам етежек. Высажено более 25 тысяч хризантем. 25 бинден зияде куш чечеге сачылды. Түрлері 40 қадар. Мейдан 2000 метр квадрат. Мевзусы музыка. Әр бөлге тақдим етмек үшін кендесіне бір еніліш сечіп алды. Америка Бірлешкен Девлетлері президенті Дональд Трамп терроржылық иле күрешті. Яны стратегияны таздықлады бұақта Беязовның сайтында хабер әтілі. Весиқаға көре Америка Бірлешкен Девлетлері терроржы группалашмаларына пара бергенлерінің қыдырывынен ве оларының йоқ әтілівінен оғырашаджақ. Америка кимияты терроржыларының желп әтілівінен күрешаджек. Бұндан ғайры мемлекетті терроржылыққа қаршы күрешкен басталар янартыладжақ. Үрметлі серджілер, бұл дақиқаға бұл сонки хаберіміз еді. Дадачо хаберлерні сізлер UATV.ua сайтымызда оқой білесіңіз. UATV или олыны сағылықнен қалыңыз көрішкенде.